A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyam mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Yaqulu tabarakallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah sadaqallahul azim. Masyiral muslimin rahimakumullah, jamaah salat maghrib ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dalasan syukur semoga sareng-sareng tansah kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih awit kanugrahan kanikmatan ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin, wonten ing dalu punika kita sedaya maksih dipun paringi kegiatan kesempatan dene Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged nindakaken saperangan dawuh saking Allah Subhanahu wa taala nggih punika salat maghrib kanthi berjamaah kalajengaken punika thalabul ilmi. Mugi sedaya amal ibadah ingkang kita tindakaken saestu tinampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala lan sakmangke saged dadosaken kita sedaya linambaran amal punika saged kempal manunggal wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat dan salam kunjuk atur dumateng ngarsa dalem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumebiripun dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, ugi dumateng sedaya para pendherekipun, langkung-langkung ingkang tansah setya tuhu nistakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul. Lan mugi panjenengan dalasan kula saestu pinaringan hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kita estu-estu saged dados umatipun ingkang tansah setya tuhu nistakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul sehingga yaumil qiyamah panjenengan dalasan kula pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Para ibu, para bapak ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wonten dalu punika kita badhe nglajengaken menapa ingkang sampun kita bahas wonten ing pepanggihan ingkang kepengker nggih punika tafsir Al-Qur'an ingkang kala rumiyin insyaallah kita sampun rampung surat An-Naba, surat ingkang kaping 78. Insyaallah dalu punika kita badhe lumebet wonten ing surat ingkang candhaipun nggih punika surat 79 ingkang naminipun surat An-Naziat. Saderengipun kita bahas surat-surat wonten ing Al-Qur'an malikinipun surat An-Naziat. Monggo kita waos dalu punika ayat 1 sampai 51 rumiyin. Kula waos rumiyin panggen jenengan saged napa niraaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa
wan nasyitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa fal-mudabbirati amra yauma tarjufur rajifah tatsba'uhar radifah qulubun yauma idin wajifah absaruha khashi'ah yaquluna a inna lamarduduna fil hafirah Aidza kunna 'idhaman nakhirah qalu tilka idzan karratun khasirah fa innama hiya zajratun wahidah fa idza hum bis-sahirah sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Alhamdulillah sampun kita waos surat An-Nazi'at ayat setunggal dumugi ayat 18. Bapak Ibu, surat An-Nazi'at punika surat ingkang kaping 79 kelajengan saking surat An-Naba ingkang kaping 78 kala wingi. Kekalihipun surat An-Nazi'at saha An-Naba punika maksih kalebet wonten surat-surat Makkiyah. Surat Makkiyah niku surat ingkang dipun turunaken dening Allah Subhanahu wa taala saderengipun hijrahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, surat-surat Makkiyah kandungan-kandungan ayatipun biasanipun nedahaken ngingingi keimanan lan ayat-ayatipun pendek-pendek termasuk suratipun nggih pendek-pendek. Lajeng Bapak Ibu menawi surat An-Naba kala wingi dumugi ayat 20 surat An-Nazi'at punika dumugi ayat ingkang 26. Munasabah utawi hubungan antawisipun surat An-Naba kalian surat An-Nazi'at bilih surat An-Naba saha surat An-Nazi'at punika kekalihipun ngemusuraos ngabaraken ngingingi peristiwa-peristiwa hari kiamat dan akhir dari kehidupan manusia, panggenanipun tiang-tiang ingkang ingkar kalian Allah lan panggenan tiang-tiang ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados dari sisi bahasan taksih hampir mirip meskipun
ada penekanan-penekanan ingkang berbeda. Nah, Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, surat surat An-Naziat niku juga seperti surat An-Naba diawali dari 5 ayat pertama sebagai pembukaan. 5 ayat pertama sebagai pembukaan. Nah, An-Naziat surat niki dipun paringi asma An-Naziat dipun pendhetaken saking ayat pertama dari surat itu. Wan nazi'ati gharqa. Napa niku An-Naziat? An-Naziat niku malaikat yang mencabut nyawa manusia dengan kasar, dengan keras. Nah, wonten ing surat An-Naziat punika Allah Subhanahu wa taala sejatosipun pengin jelasaken tentang kepastian wontenipun hari kiamat lan dinten yaumul ba'ats, hari dibangkitkannya manusia dan hari di mana manusia dimintai tanggal jawab dening Allah Subhanahu wa taala. Teng surat An-Naziat punika karena untuk menyampaikan kepada peristiwa di hari akhirat, maka Allah kemudian di ayat ini menjelaskan pertama dengan sumpah. Sumpah. Maknanipun napa? Ketika Allah Subhanahu wa taala menyatakan ayat-ayatnya diawali kanthi sumpah, niku Allah pengin nedahaken dumateng kita sedaya nek ayat-ayat Allah niku temen-temen leres estu-estu bakal dumados menapa kemawon ingkang dipun ngendikaken dening Allah Subhanahu wa taala. Biasanipun Bapak Ibu tenggen Al-Qur'an niku ketika Allah Subhanahu wa taala bersumpah, maka ada 2 jenis sumpahnya. Sumpah ingkang kapisan, Allah menika bersumpah dengan sesuatu yang dianggap oleh manusia besar, agung dan lain sebagainya. Contoh ayat-ayat ingkang mekaten punika kados surat As-Sams, was-samsi wa duhaha. Ugi wonten surat-surat sanesipun ingkang menggambarkan sumpahnya Allah itu dengan makhluk ciptaan Allah ingkang ageng, ingkang manusia itu mengagungkan, bahkan saking mengagungkan terhadap ciptaan Allah niku kadangkala ngantos disembah. Kados dene was-samsi. Was-samsi itu demi matahari. Nah, niku versi pertama Al-Quran itu ketika Allah bersumpah maka dengan sesuatu yang dianggap besar oleh manusia. Ingkang kaping kalih, Allah ugi nalikanipun bersumpah di dalam Al-Quran, maka yang dijadikan objek sumpah itu adalah makhluk-makhluk yang di luar jangkauan akal manusia. Contohipun malaikat. Karena itu adalah hal-hal yang gaib yang di luar jangkauan manusia. Dan selalu Allah Subhanahu wa taala niku menawi bersumpah menjadi haknya Allah ketika ia bersumpah niku ngangge makhluk-makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Kasa wangsulipun ketika manusia bersumpah, maka ia wajib sumpahnya itu mengatasnamakan Allah Subhanahu wa taala atau zat yang maha kuasa. Boten pikantuk tiyang niku sumpah ngangge
makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu ingkang kedah kita gatosaken saking surah An-Naziat ini, Allah Subhanahu wa taala mengawali dengan menyebutkan malaikat-malaikat. Bila Allah Subhanahu wa taala itu menciptakan makhluk bernama malaikat itu jumlahnya jutaan. Meskipun dalam buku-buku pelajaran sekolah niku malaikat hanya dituliskan pinten Pak Bu? Malaikat berapa? 10 dengan tugas-tugasnya. Nah, padahal Allah Subhanahu wa taala niku membuat malaikat niku berjuta-juta bahkan beratusan juta. Sebab napa? Malaikat itu dicipta dening Allah dengan spesialisasi. Setiap malaikat niku punya tugas dewe-dewe, mboten napa napa jenenge double tugas mboten. Tetapi malaikat itu setiap malaikat punya tugas masing-masing, spesialis. Maka malaikat itu sangat banyak. Dan malaikat niku ketika diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dia punya tugas khusus, dan tugas khusus niku dilakukan sejak dia dicipta sampai nanti hari kiamat tugasnya gur ngono kuwi terus. Terus kados enten malaikat yang diciptakan oleh Allah niku ken napa? Ken berdiri kados dene tiyang nembe salat ngoten niku. Sejak diciptake nganti tekan hari akhir mangke malaikat niku ngadeg terus. Nah, dan malaikat niku sami wa atokna. Ken ngadeg ket wiwit dicipta ngantos tekan hari kiamat niku mboten do jembilit. Napa niku jembilit, Pak? Leren sik ngoten, mboten enten. Semua berdiri terus ngoten niku. Ada yang malaikat niku ken nopo ruko. Sejak dia diciptakan sampai nanti hari kiamat ruko terus ngoten. Nah, awake dhewe pegel to nggih. Pegel. Tapi itulah Allah menciptakan malaikat. Ada yang malaikat niku ken sujud terus. Sejak dicipta sampai hari kiamat gaenane gur sujud terus. Nah, awake dhewe kon sujud suwe-suwe kan geliyer ngoten. Nah, tapi malaikat niku ngoten niku. Pun napa dawuh Gusti Allah, sami'na wa ata'na, dilakukan ngono kuwi terus. Nah, karena gini ku malaikat diciptakan oleh Allah spesialis ngoten niku. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala wonten surat An-Naziat ini pertama kali Allah mengambil sumpah dengan malaikat-malaikat pencabut nyawa. Kenging apa? Sebab Allah ingin mengantarkan bahasan tentang hari kiamat, tentang akhirat. Kenging apa akhirat niku diawali dengan malaikat-malaikat pencabut nyawa, karena satu-satunya jalan, satu-satunya pintu kagem makhluk Allah niku berpindah saking dunia dumugi akhirat niku pintune namung setunggal. Napa niku, Pak? Mati. Persis kalau awake dhewe niku teng alam kandungan, teng alam rahim niku satu-satunya pindah niku adalah kudu lahir. Kudu lahir. Mbuh niku laire saking dalan napa laire saka cendilan. Sing jelas kudu lahir. Nah, paham nggih saking cendilan nggih? Nggih, ora liwat dalan maksudnya. Nah, niku bayi ketika itu dia akan pindah dari rahimnya ibu ke dunia, dia harus lahir. Begitu pula ketika manusia niku pindah saka donya dumugi akhirat, niku jalan satu-satunya adalah mati. Nek jenengan kula dereng nganti mati, ndak akan pindah kepada
akhirat. Mila nek jenengan roten pengen pindah boten samati ngoten nggih. Nah, Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan malaikat yang pencabut nyawa niku ternyata juga oleh Allah dipun damel spesialis. Boten semua manusia sing nyabut satu malaikat satu, tidak, tetapi Allah membuat malaikat-malaikat khusus. Ing antawisipun dipun sebutaken dening Allah wonten ing surat An-Naziat punika ayat pertama kalian ayat kaping kalih. Ayat pertama Allah ngendikaken wan naziati gharqa. Lan demi malaikat pencabut nyawa kang dheweke niku khusus nyabut nyawanipun tiang-tiang ingkang boten iman dhateng Allah, yang dia itu nek nyabut kasar. Nyabuti nyawa niku kasar. Malah malih Allah Subhanahu wa taala dipun kisahkan dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang malaikat-malaikat ingkang bertugas mencabut nyawa orang-orang yang tidak beriman itu. Dipun ngendikaaken manusia ingkang boten iman dumateng Allah niku ketika malaikat akan nyabut, malaikat niku datang dari langit dalam kondisi wajahnya sangat hitam, mengerikan, menakutkan ngoten. Bahkan riyin Nabi Adam alaihissalam nate pernah nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kinen dudoi, ya Allah mbok kula niku didudoi malaikat pencabut nyawa niku, malaikat Israel niku kaya napa ngoten. Nah, ternyata permintaan itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala begitu pirsa Nabi Adam alaihissalam niku ngertosi pencabut nyawa malaikat itu, malaikat maut itu semaput, dan semaputnya niku sampai 7 hari 7 malam. Jadi nek awake dhewe sakniki koma. Terus Nabi Adam itu saking takutnya, saking nopo mengerikannya malaikat maut itu, beliau sampai semaput 7 hari. Begitu pula Nabiullah Ibrahim alaihissalam pun pernah nangletaken datang Allah pengen ngertosi malaikat maut niku kados nopo. Sampai beliau ketika ditampakkan malaikat maut itu, malaikat yang khusus untuk mencabut orang-orang yang tidak beriman, dikatakan oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam, seandainya manusia niku mboten sah disiksa, niku mirsani napa jenenge malaikat pencabut nyawa khusus untuk orang-orang yang tidak beriman niku siksane jane wis cukup. Sangat mengerikan ngoten. Begitu pula ngendikanipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam, seandainya manusia yang beriman niku ngerti malaikat wujudnya malaikat pencabut nyawa bagi orang yang beriman, diriwayatkan orang yang mencabut nyawa orang beriman niku tiange ganteng, resik, putih, lemah lembut. Sampai Nabiullah Ibrahim alaihissalam ngendikaaken, seandainya manusia niku tidak dibalas dengan surga, dhek nyawang tiang niku, nyawang malaikat niku, maka dia sudah cukup merasa nyaman, indah, tenang, enak, dan lain sebagainya. Niku ngendikanipun malaikat Ibrahim, Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nah kemudian oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dijelaskan peristiwa tentang pencabutan nyawa kagem tiang-tiang ingkang boten iman niku luar biasa ngeri. Terus malaikat yang akan turun niku wis wujude medeni, wede dhuwur ireng, terus napa wis pokoke sak medeni ngoten.
Dan kemudian malaikat niku turun, niku sudah membawa kain kafan dari neraka. Terus kain kafan dari neraka yang sangat kasar, panas, dan luar biasa. Lajeng dipun ngendikaken dening Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bahkan nyawa orang-orang yang akan dicabut, orang-orang yang tidak beriman niku ambune niku kados batang, yang batange niku ambune nganti tekan langit. Ngeri. Batang ambune tekan langit niku gek batange kaya ngopo ngoten. Sampai nopo seluruh malaikat yang berbaris sampai langit niku semuanya niku nopo niku semonto nggih. Iki batange sapa ngoten. Kemudian seluruh malaikat itu bertanya dan kemudian dijawab oleh malaikat maut, ini adalah nopo nyawane si fulan yang disebutkan dengan namanya yang paling buruk di dunia. Itu kata Allah. Kemudian Bapak Ibu, malaikat itu turun di dekat kepala orang-orang yang akan dicabut nyawanya, dan malaikat itu adalah sepanjang mata memandang. Gedene malaikat niku ngendikanipun Rasulullah sepanjang mata memandang. Jadi gede tur banget. Bahkan Rasulullah mengisahkan ketika malaikat maut niku berada di dunia dengan sayap 70 sayap niku, satu sayap itu mampu menutupi langit dan bumi. Agenge sakmonten niku. Itulah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian bahkan kalau dunia, langit dan bumi niku dibanding ke kalian leher gulune napa? Gulune malaikat pencabut nyawa niku kados dene napa neker neng tengah napa lapangan bal-balan ngoten. Maksudnya napa? Bumi dan langit niku cuwilik kaya dene niku neker dikokne ning nggon lapangan ngoten. Sangat kecil. Nah, kemudian Bapak Ibu, malaikat niku mencabut nyawanya orang-orang yang tidak beriman itu dengan kasar. Digambaraken dening Rasulullah kados dene napa kain wol sing teles ngoten, terus mriki enten ri wesi saka wujute kaya ri ngoten nika, digarukke ngoten niku, digweret ngoten. Biar ngoten niku sehingga abot sangat ngoten. Dan dikatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kenapa nopo itu harus diciptakan malaikat yang kasar? Karena nyawa manusia yang tidak beriman niku sun gebacut ngoyot, sudah terlalu cinta kepada dunia, sehingga ketika akan dicabut niku dhek gondelan. Saking nopo tresnane kalih donya. Kados nek tiyang niku nek pun tresno kan dipisah angel ngoten. Nggih mboten Pak Bu. Nah, sehingga mereka itu untuk dicabut niku butuh kekuatan yang luar biasa, sehingga Allah ciptakan malaikat khusus untuk mencabut itu, malaikat yang sangat kasar. Kados dene nek jenengan nyuwun sewu nek wit pohung nek dereng enten pohunge jenengan jabut ngoten kira-kira enting to nggih. Tapi begitu mungkin nek pun pohunge wis gede-gede, gek lemahe atos niku nek dijebol pripun Pak? Nggih, niku iso boyoke sing pedhot kan ngoten. Nah, harus pakai alat yang lebih lagi untuk bisa nggeret niku. Maka seperti itu, karena saking cintanya pada dunia, nopo nyawa itu ditarik sangat berat, maka diciptakan malaikat-malaikat sing ruso-ruso ngoten niku, sing kasar-kasar. Bahkan disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika nopo menyuruh keluar nyawa itu, malaikat itu dengan bentak-bentak dengan kasar
Ya ayuhan nafsul khabithah, nyawa-nyawa sing kebak dosa, ngoten ngendikanipun malaikat ngoten. Ukhruj ila sakhatillah, maka keluarlah dengan kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Terus dibentak kados dene umpama napa nggih gegambaran tiang nyuwun sewu mungkin penjahat ngoten. Ketika dia melarikan diri masuk ke dalam rumah, ketika dia disuruh keluar, mesti kan mboten kok misalnya polisi ajeng nangkap metu ngoten ra nggih mboten to nggih. Mboten alus ngoten niku, ndang metu tak cekel kan ora. Mestine metu ra ngoten to nggih, digetak ngoten niku. Nek ra metu awas ngoten to nggih. Nah, digetak ngoten. Nek digetak niku ya ra metu akhire napa Pak? Diparani mlebu atau didobrak, dhek mesti ya kon metu ra gelem to nggih, diseret gocekan cagak ngoten niku. Nah, sehingga sangat berat dan sangat kuat saling tarik menarik antara napa orang yang tidak beriman dengan malaikat itu, nyawanya karena sudah terlalu cinta kepada dunia. Dan ketika sudah dicabut nyawanya oleh malaikat-malaikat pendamping itu yang bawa nopo kain kafan dari neraka niku gage-gage dibuntel kemudian dibawa ke langit oleh para malaikat. Lateng mriku setiap malaikat yang membawa mayat niku ketemu dengan malaikat yang lain niku blokean. Napa niku blokean? Karena mambu napa niku batang niku dan dia bertanya iki sopo, maka disebutkan oleh malaikat itu si fulan bin fulan, disebutkan namanya di dunia yang paling buruk. Dan kemudian ketika roh itu sampai di langit, ternyata oleh Allah Subhanahu wa taala dikisahkan di dalam surat Al-A'raf ayat yang ke-40, nyawa-nyawa orang yang tidak beriman itu dihentikan dengan Allah, innallazina kadzabu biayatina, sesungguhnya orang-orang yang ingkar kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala wastakbaru anha, dan mereka menyombongkan diri dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala niku, la tufattahu lahum abwabus sama, maka mereka kita nyawanya sudah sampai langit niku langit ra gelem dibuka. Langit itu tidak mau dibuka. Maka nek jenengan nopo midangket asring enten tiang donga, nek enten tiang sedo niku ndongane pripun? Semoga arwahnya diterima di sisi Allah. Ternyata niku karena orang-orang yang ingkar, orang yang tidak beriman niku langit mawon boten purun nampi. Tidak mau menapa menerima. Maka kemudian dipun ngendikaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Subhanahu wa taala wonten ayat 40 surat Al-A'raf niku, wala yadkhulunal jannah, sliramu kuwi ora bakal iso mlebu ning langit, mlebu ning swarga hatta yalijal jamalu fis samil khiyat. Sliramu ora bisa mlebu swarga sadurunge ana unta iso mlebu ning bolongan dom. Niku ayatipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya Allah niku pengen ngendikaaken impossible. Napa niku impossible? Tangeh lamun enek unta kok iso mlebu napa bolongan dom. Sampai itu yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, artinya orang itu tidak akan bisa masuk surga selamanya. Dipun lajengaken dening Allah Subhanahu wa taala, wa kadzalika najzil mujrimin, dan itulah balasan bagi orang-orang yang telah berbuat dosa, melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan ternyata mboten cekap sampai di situ. Ketika langit ini tidak mau dibuka, maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para malaikat, tulislah kitabnya dalam penjara bumi yang berada di bawah tanah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala
menyatakan maka lemparkanlah nyawa itu dengan sekali lemparan. Terus pun dugi langit mboten ditampa, dilemparkan oleh malaikat itu dengan lemparan yang sangat luar biasa sampai kembali di liang lahat, sampai di kuburannya itu, dan di situ mereka sudah ditunggu dengan malaikat Munkar Nakir. Malaikat yang wis nggawa godo nyiapke pertanyaan sing kira-kira ra iso dijawab, kados dene nyun sewu maling kecekel terus ditekoki ora ngaku, berplak plek ngoten niku. Nggih. Yang di sana kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka ditanya tentang man rabbuka, siapa Tuhanmu. Dan nyun sewu, ketika manusia itu di dunia mboten pitados kali Gusti Allah, mboten gampil terus jawab sapa Tuhanmu, terus saiki iso ngomong Allah ngoten, mboten saged. Tidak bisa, tidak semudah itu. Persis kados dene nyun sewu nek enten tiyang nyun sewu nek ngendikanipun kulinanipun mboten sae, umpama kesandung niku sing metu otomatis guneman sing sae napa sing awon. Ngoten to nggih, rak yoga ngoten to nggih. Nah, terus sing metu nggih napa? Sesuatu yang sesuai dengan kebiasaannya. Nah, napa meleh nek tiyang niku nyun sewu kecelakaan, terus niku dhek sudah tidak sadar ning tutuke tesih napa ngomyang, maka apa yang diucapkan oleh orang seperti itu akan keluar sesuai apa yang biasanipun diomongke. Nggih mboten kira-kira. Nah, seperti itu. Maka ketika orang yang beriman dia akan bisa menjawab Allah Tuhannya, tapi kalau orang yang tidak beriman maka ndak bisa. Ora gampang jawabnya. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Dan ketika tidak bisa menjawab, pleng. Ditanya lagi, man nabiyuka, siapa Tuhanmu? Siapa nabimu? Maka juga tidak bisa gampang jawab Muhammad, tidak. Kalau di dunia mereka tidak percaya dengan itu, maka dia tidak akan bisa berucap sesuai dengan apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka setelah ditanya-tanya raiso pun digodo bolak-balik ngoten niku, maka diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka bukakanlah pintu neraka baginya. Maka pintu neraka itu dibuka dan kemudian keluarlah asap yang sangat panas ke dalam liang lahatnya. Maka hancurlah mereka di dalam kuburnya itu. Nah, Bapak Ibu, maka ternyata orang niku akan sudah bisa pindah kepada akhirat itu dengan kematian. Ketika dia wis mati, itu sudah berpindah di dalam akhirat. Dan di dalam akhirat niku ngangge mampir-mampir. Ampiran yang pertama itu adalah di barzah, di alam kubur. Dan orang nek teng alam kubur itu sudah bisa merasakan sesuk kuwi aku neng kono mlebu swarga napa mlebu neraka, itu wis krasa saka sejak di kuburnya. Sudah diberikan porskot saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Maka begitu pula ketika orang itu beriman, dia akan mendapatkan kedamaian, kenikmatan mulai dari alam kuburnya itu. Terus mereka ketika sudah mati itu kemudian dialiri asap panas dari neraka sampai menunggu akhirat itu datang, kiamat itu tiba. Terus nek wis mati puluhan tahun, ya berarti puluhan tahun itu sehari-harinya disiksa oleh Allah di alam kubur sampai nanti datangnya hari kiamat. Itu ayat yang pertama yang dikisahkan oleh Allah, wan nazi'ati gharqa. Malaikat-malaikat yang mencabut nyawanya dengan kasar.
Kemudian yang kedua ayatnya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wan nasitoti nasto. Ternyata pun jam itu. Oke, insyaallah kita lanjutkan ayat kedua besok di pertemuan yang akan datang. Makaten Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Qur'an dan hadis-hadis Rasulullah yang itu bukan sekedar kisah belaka dongeng boten, tetapi itu adalah sesuatu yang akan terjadi yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Nek enten sing ra percaya jijal sik mlebu rono rapopo. Ngoten nggih. Nah, mbok menawi mekaten ingkang saged kula aturaken kathah lepat nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.